Waduh. Mantap juga. Wih, pagi besar. Ya Bung, wes kelas anggota kita nah, wes eblek dari gua hantu. Aduh, piye to ki? Bas. Apa? Bas. Raimu lo. Ngelap. Mana? Besarnya. Memang dia. Wih, dililitnya mang. Lilit nah. Sialan tuh. Tuh kabar yang gudangnya ring. Mukul batu es. Kreativitas. Yang harus paku. Odi. Dia ceplok Andra. Diga anu ganjel Mas. Kak pinter ya. Terus Mas. Tak kasih cek. Oke, sini kono Kak. Oke. Sampai. Gurih lah ya. Hah? Gurih. Iya, gurih. Mas, tutup di ujungnya. Enak. Ujungnya apa dong? Kayu. Hah? Ujung kayunya. Ini apa nih? Telek ya dong. Hatinya tuh. Nyari telur siapa nyari telur? Awalnya ular. Makan ular anak-anak ini. Enak Andra. Ada hatinya coy. Patakmu Makan ular bro. Ini ular piton. Kayak jauh dari rumah. Kita ala-ala Chef Juna. Set mamiri. Coba rasa. Yo koyo anu kan, Hati-hatinya tuh. sushimi kan. Iya, kasa. Mang, iki Mang. Nautan. Lan leceng lek mangan, tiangling. Ini badan ular. Panas. Ayo Mang. Hari ini nggak mau makan. Makan sindur. Enak ikannya kok. Ada duduknya juga ya. Kami jauh habis dari Tembenus kesesat. Kan kayak ayam kan? Mantap jiwa. Banyak Iya, seratnya asap, ayam asap, lah. asap. Kemadul. Ya kita akan jawab dong. Keren nih. Mantap jiwa.
Bindun kurang. Mantap. Mang, ayo. Oh iya, rumah jauh, Mang. Mantap, Bro. Ajib, bro. Asli. Juara. Ini namanya marsapi. Asli punya Sungai Sepaku. Apa bahasa-bahasa, Mang? Angler PPU. Ular Angler PPU. Sepaku. Ini ular PPU. Ini yang dimakan. Wow, mantap jiwa. Mantap, bro. Ini sang juara. Lemak-lemaknya enak ya. Masuk tenan. Iya. Orang hutan. Habis kan masih ada satu. Masih ada satu. Bangke kamu, Dut. Tekstur dagingnya tuh kalau dimakan tuh kayak daging ayam. Iya dibilangin kok. Aku pernah makan. Penular tapi. Durinya banyak, Bang. Iya duri banyak. Jadi Nah, hatinya. Bebebebebe. siapa? Hati. Hati. Ada hati. Ayam kan? Jadi sampai dua kan? Ini mulai Pak. Lapar jadi. Mantap. Pulang udah di. Masih. Asli. Lek! Gorengan, Klo! Apa nih Bu? Ini khususnya yang tadi. Ngapain, Mang? Nyari ikan sumpit. Kantong colong. Ikan unyu-unyu. Jatuh lagi. Gak patah belum 5 menit. Pendrak, Tuan. Pal. Hasilnya itu sudah. Mantap jiwa, bro. Gurih ya kalau yang kering. Kurang kering Dun ini tuh. Kurang kering. Kurang kering kan? Kalau kering enak betul. Ya ini berarti sekalian. Nah, buat sahabat tadi. Bukan tuh. Kan bisa dipotong separuh tuh. Kalau tak ya. Oh, rantai juga gue umpan, Dun. Terus. Saya nggak ada minum. Enak rek. Makanya sok kering garing. aja. Aku lihat itu samping motor ada minum siapa? Ini Udah ini. box ini. Lihat mamang stek. Kalau begitu, Mang. Selesai. Hah? Bungkus. Duriknya waket jatuh. Sang juara. Tadi melempar langsung aja. Ya tadi banyak, Mang. Banyak tadi. Tangkap. Tenggelam langsung. Lagi, Dun. Ini Eflek di mana? Tidak. Pukul pakai merang. Di sini enggak? Enggak. Ngantri gorengan dia. nanti gorengan apa? Makan teh. Ini, Cok. Nah, rokok. Ayo, Mas Andro. Nah. Ada lomboknya. Mang. Ombok merah lagi. Bentar aja. Gantal. Itu mau beli. Kalau